Andrzej, trzeci z numerem trzecim, pokazuje palcem Luta do startu, a więc przygotowuje się. W związku z tym, że jest ciasno, proszę przy starcie tu uważać, żeby się nie rozjechać, żeby się nikt nie wywrócił. Proszę Państwa, wśród startujących mamy medalistki z ogólnopolskiej olimpiady młodzieży. Natalia Radzicka, UKS-1, Limaro Kurnik, złoty i srebrny medal, proszę Państwa, i złoty medal Nicole Kosaj. Ruszyli tam wielki, kolorowy peleton. Młodziczka pojechali na trasę, mają do przejechania 21 km, czyli dwie rundy, proszę Państwa, na pierwszej rundzie organizatorzy tutaj skoczków na trasę, a więc 21 km młodsza, młodziczka, zobaczymy. Przypomnę, klasyfikacja będzie rozdzielna. A więc za chwilę pierwsza runda, pierwsze okrążenie 10,5 km dla kategorii juniorka, młodsza, młodziczka. Trójka zawodników Rachela, oni tu rozstrzygną tą pierwszą premię, jedną, jedyną dla tej kategorii, która za chwilę będzie na 10,5 km. Za nimi również wóz sędziowski, a potem ten wielki, kolorowy peleton, a więc zbliżają się. Tam jest wóz policyjny, bardzo mocno tutaj sygnalizuje o tym, że kolarze już za chwilę będą na tej troszeczce końcowej. I trójka pracująca po prawej stronie drogi. Brawa dla tej trójki, która odważyła się uciekać przed peletonem, a więc brawa, numer 21 w tym momencie, numer 21 jest zwycięzcą lotnej premii. Patrzę na listę startową. Łączkiewicz Dawid, UKS Koźmianka Koźminek, numer 21. On zwyciężył lotną premię na tej pierwszej rundzie 10,5 km. A więc dzwonki jeszcze raz. Tak jest numer 2. Dokończcie, Antek! Do przodu! Rozciągnęła się mocno ta cała grupa. Ratajczyk ma się zgłosić do pana prezesa Lucjusza Wasilewskiego. Pani Alicja Ratajczak, zawodniczka, prosi o zgłoszenie się do Limaro Kurnik, Alicja Ratajczak, bardzo prosimy o zgłoszenie się do prezesa Lucjusza Wasilewskiego. Mocno pochyleni trójka pracujących zawodników. No mocno, brawa! Nie wygrał. 50, 21 i 48. 50, 21 i 48. To nieoficjalnie tutaj panowie sędziowie odczytują numery, a więc za chwilę tutaj potwierdzimy numery startowe i zawodników, ich nazwiska i kluby sportowe, a więc jeszcze raz tutaj patrzymy, numer 50, 21, tak, i 48 to trzecie miejsce, proszę Państwa, i teraz tak jest, 38 w tym momencie jako czwarty i cały peleton mocno 20 numer. Proszę Państwa, cały peleton tutaj najbardziej liczny zawodników nieoficjalnie, numer 50, patrzymy na listę startową, Dawid Szubak, Turkowskie Towarzystwo Cyklistów, oficjalnie był numer startowy 21, Dawid Łączkiewicz, UKS Koźmianka Koźminek, trzeci był numer startowy 48, Przemysław Kuświk, Mlux, Wiktoria Jarocin, za chwilę podam Państwu już potwierdzenia 4., 5., 6. miejsca. Proszę Państwa, trójkę zawodników prosimy do pomiaru, a więc przypomnę, numer 50, Dawid Szubak, bardzo proszony jest do kontroli przełożeń, numer 50, Dawid Szubak, Turkowskie Towarzystwo Cyklistów, numer